Kaunti ya Kisii ritana Josephat Hamisi. Miyamano Josephat Hamisi ase oroboti ururu kiranu ekeroch conference au chikanisa che Adventista chigendrete koigoro imense ya Kenya nigo chikanisa wetani meronke tano che Adventista kurwase bunge ya South Mugrango ime kaunti ya Kisii chiabere chiwo chamo na kuraria bene okunganya kurwase conference ya South Kenya na oswase conference ya Nairobi Metropolitan unatokomanyiwa numurikyo ito Mildred Mumanyi. Gwetania chikanisa emeronge tano chigi Adventista imeye bunge ya South Mugrango kaunti ya Kisii nigo batiganire bene conference ya South Kenya na goswa imeye Nairobi Metropolitan Conference. Bono igotuagania gotebiense yonsiga intwe bono twasoire ase ekeombe na basoma banyasaye bakuru ku Nairobi Cosmopolitan Conference tukirebosio na tuabeire togwetere merinde yeiga tuatemene jinjira chionsi chiogotema ko koreto molembe na kurwari ringane riga lakini kabaraibe kanisa bomire pa abalisi abechikanisa ekyo nigo batebire buna ekyo keirera egekore ekyo nechisegi cyanyale koba ase egekegetambe gati y'abateneri ba South Kenya Conference abo babeire batari koba alibaga elyo ogotegerera ebirero byabo intwe n'aba Adventista sichinkoro naende donde ngeyo kirato change nonya na mangana aba yabakuna gukwana yobo kabara yobo korofi takonyara kobago to change nabo totigarete aba Adventista sichinkoro bukwana nabaliki amangana imeye kanisa ya ikoba ase chikanisa au chekirana ase ogosanga amasabo ase sabato omoteneri bwa balisia Alois Mokono nigo airalibaga na goteba buna kunganya kurwa ase South Kenya Conference teliko banganya kurwa koba as aba Adventista wane togo saba abaraibe union nabe conference nabe field batigane naintwe na batige ebikoru biri byabo byogotaka goturubania na gokoro botini ujase chikanisa chaito batige gotumia eserikali gochikorwana n'abashiriki na batige gotikosieka chikanisa chikanisa echiga ni ntutwa amalimaya ni ntutwa ya nyorete tukayagura gose tukayaegwa na inde tukanyara koba tukwagacha chikanisa echiga kende nkeyo babegete ase chikanisa echi nande nabetigate ngane chaito nigo akora na gotebia abateneri bechikanisa ba South Kenya Conference gosika ogochora gwechikanisa ekyo na banyale bagokora egasi yomonene ase okubwaterana ase omulembe igo toko basaba onye bagakora emirimo tokora amaso asomolembe akero tokonya gotayarisha abantu nechikanisa na ebyombe byonsi pi ginko ripotelia egetaseni kya Ndizi TV elietaliane Mildred Mumanyi. Miyamano